Nyob zoo cov niam cov txiv thiab cov me phooj ywg tag nrho nej txhua txhua tus. Kuv yog niam Xib Hwb Nom Vaj Thoj nyob rau teb chaws Amelikas. Hnub no kuv zoo siab los tham zaj thib ib los yog phoj thib ib ntawm tsob txhuv ntuj ntsuab no rau nej thiab peb sawv daws kawm txuas ntxiv. Kuv cov me phooj ywg hmov tshua txhua txhua tus, kuv ua nej tsaug ntau tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi pauv tau nej txoj kev txhawb nqa kuv. Ntu no kuv tsis los tham txog kev qhia tshuaj ntau ntau nqi uas xws li video 7-8 nas this los 10 tawm nas this nyob rau hauv kuv qhov YouTube lawm. Ces kuv pheej los tham qhov short los yog qhov luv luv li 1 nas this rau nej xwb. Vim tias kuv tham nyob rau tom Facebook ntau dua lawm ces kuv thiaj los tham cov luv luv rau nej xwb. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej, kuv vam thiab cia siab tias nej ntsib txoj kev kaj siab lug. Tsis tas li ntawd nej saib tas nej nyiam ho pab tsa tau ntiv tes pub thiab ho muab xa rau nej cov phooj ywg ho tau kawm thiab cim tseg rau nruab siab thaum twg tsum kev siv thiaj tau siv. Kuv hais mas kuv xav kom nej sawv daws pom tej txhuv ntuj ntsuab no tuaj ntawm nej tej teb los yog tuaj rau nej tej qab vaj tsib taug los nej yuav tsum tau khaws noob cia es tseb es nej thiaj tau noj tau haus mus pab tau rau nej lub cev thiab. Txhuv ntuj ntsuab zoo zoo tshuaj thiab os, tsis yog txhuv ntuj liab nkaus xwb na. Es kuv piav li no rau nej, kuv tus no ces kuv pom ib yam xws li hais tias yog yam zaub uas noj tau ces kuv pom yog tuaj rau kuv daim teb lawm ces kuv yeej tseg noob na. Ces kom thaum twg kuv yuav noj los kuv tseb kiag kuv thiaj tau, kuv thiaj tsis tau thov thov lwm tus no na, kuv thiaj qhia li no rau nej os. Yog li ntawd ua tsaug nej twb mloog ntev loo los lawm thiab kuv los tham nqi thib ib ntawm tsob txhuv ntuj ntsuab no rau nej. Nqi thib ib tsob txhuv ntuj ntsuab no na, nws muaj vitamin A na. Vitamin A peb tsis paub tab sis thaum ub kuv kawm txog kev noj kev haus kev uas yam khoom twg zoo pab tau rau koj lub cev muaj vitamin dab tsi no ces vitamin A yog ib yam uas nws pab tau rau koj lub cev ntaj ntsug muaj zog, ua tau rau koj cov uas leeg ntawm koj lub cev muaj zog mus pab tau rau koj lub qhov muag pom kev na. Yog hais tias koj nquag nquag noj cov khoom xws li ntsuab ntsuab los yog daj daj xws li taub daj los yog carrot tej ntawd na, nws muaj cov vitamin A no no ces nws pab tau rau koj lub qhov muag. Tab sis kuv qhia qhia rau sawv daws, kuv pom tau tias muaj ib co kuj mloog lus, muaj ib co kuj tsis mloog lus, twb tsis noj sim ib zaug xwb tsis pab ces cia li tias tsis pab no mas yog vim yus txoj kev yus tsis ntseeg yus tus kheej, yus tsis rov qab pab yus tus kheej na. Ho vitamin C no ces yog pab tau rau koj lub cev ntaj ntsug ntawm koj kom koj txhob muaj mob muaj nkeeg na. Tos kuv txawj txawj hais li no rau nej mas kuv qhia rau nej hais tias kuv yog ib tug tib neeg, kuv txawm paub ntau ntau yam los thaum ub txawm yog kuv paub tas los kuv tsis xis ces kuv tsis noj raws li uas luag qhia thiab. Ces kuv lub raum tsis muaj zog ho raug qhua maj qhua pias, kuv lub raum ho tuag lawm thiab. Ces thaum kuv cov vitamin no tas no ces nws pom tau tias o koj cov vitamin A, vitamin C txhua yam no tag ces ua tau rau yus tsis muaj zog yus qaug zog no na. Ces vitamin C yog ib yam uas lub caij ntuj no los nej yuav khaub thuas, lub caij ntuj sov los nej yuav ua khaub thuas yuav mob thiab no. Yog nej noj cov khoom ntsuab ntsuab, cov khoom daj daj los yog uas tshuaj vitamin C los yog cov zaub muaj vitamin C no ces nws yuav pab tau kom yus lub cev ntaj ntsug muaj zog txhob raug khaub thuas no na. Zoo li kuv lawm ces ib lub raum xwb ces raug khaub thuas yooj yooj yim no, kuv qhia li no rau nej, kuv thiaj txawj txawj tham rau nej na. Nqi thib ob tuaj no ces tsob txhuv ntuj ntsuab no pab kom peb cov pob txha khov thiab na. Peb ua neeg nyob peb yog ib tug tib neeg no mas tej zaum tej thaum tej tus mas xeeb tau cov pob txha nkig nkig, ces ib nyuag dawm qhov twg dam dawm. Ho muaj ib co no ces ub cov kooj twb mus tsoo sab kawg zoo qhov tias koj txha tsis dam no ces yog koj cov pob txha na muaj cov kua pob txha txaus nkaus khov, kua nplaum, nws pab tau rau koj lub cev ntawm koj cov pob txha khov, koj ntog koj tsoo npaum cas los tsis dam na. Ho tus neeg txha nkig nkig no ces yuav tau noj tsob txhuv ntuj ntsuab no pab thiab na cov me phooj ywg, es thiaj li pab tau kom yus lub cev ntaj ntsug noj qab haus huv na. Nqi thib peb tuaj no ces tsob txhuv ntuj ntsuab no nws pab tau peb cov ntshav liab hauv peb lub cev muaj zog. Peb ua neeg nyob peb cov ntshav liab yog ib qho ho peb lub cev muaj ib co kua hlau thiab na. Yog hais tias thaum peb cov kua hlau ntawd tsis muaj txaus los yog peb cov ntshav liab no tsis txaus ces yuav ua tau peb qaug zog, tsis muaj zog, daj ntseg, yuag nkib, tsis qab los noj mov. Ua ib tug tib neeg thaum no zoo li no ces yuav pab tsis tau yus lub cev lawm ces yuav ua tau rau nej lub raum los yog ua tau rau nej tej siab tej ntsws nej lub raum tsis tshua muaj zog. Yog thaum nej cov iron los nej cov iron kua hlau los yog nej cov black cell ntshav liab no na tsis txaus ces muaj ntsis muaj teeb meem rau nej tej siab ntsws los nej tej raum na. Kuv qhia li rau nej tau, kuv txawj txawj hais rau nej mas kuv yog ib tug neeg uas kuv cov ntshav liab los tsis txaus, cov kua hlau los tsis txaus, thaum kawg noj dab tsi los tsis pab ces kuv laib pais ntsib kws kho mob ces lawv mam tso ib co kua hlau rau kuv no na. Ces kuv thiaj txawj tham qhia rau nej hais tias nej yuav tau noj yam twg muaj yam uas vitamin ntawd los yog yam zaub uas noj muaj li ntawd no ces nej tau nrhiav noj thiab nrhiav cog es kom nej muaj thaum twg. Nej ua li hais yog yus tsis xav noj zoo li cas lawm no ces yus mus de coj los hau noj cub noj ces tuav kua txob los coj los ntsw ntsev los cub noj na. Kuv qhia rau nej na, tsob txhuv ntuj no qab kawg li thiab na. es muab rhaub haus, rhaub cov kav cov hauv paus haj yam zoo na. Kuv qhia li no rau nej os kuv cov me phooj ywg txhua txhua tus na. Nqi thib plaub tuaj no ces peb ua neej nyob tsis hais peb pluag los yog peb txom nyem, yog hais tias yus ua neej muaj ces yus yeej tau nqaij noj txhua hnub txhua hmo ces yus yuav muaj vitamin los yog protein los yog muaj ib co kua nqaij ntawd pab tau rau yus lub cev ces yuav muaj zog. Yog tias yus ho txom nyem yus tsis muaj nqaij noj los yog yus twb ho muaj nqaij noj yus tsis xav noj no ces noj tus txhuv ntuj ntsuab no ces nws tam tau nqaij, muaj cov vitamin cov protein ntawd mus pab tau rau koj lub cev ntaj ntsug ntawm koj tus kheej los yog yus tus kheej ntawd. Ces tsis tas noj nqaij los noj tus txhuv ntuj no xwb los yeej muaj cov vitamin tam tau nqaij no na, pab tau rau yus lub cev thiab no na cov me phooj ywg. Es kuv hais li no rau nej sawv daws, kuv vam thiab cia siab hais tias nej cim tseg rau nruab siab. Es txhob tos hais tias thaum twg yus muaj mob muaj nkeeg ces yus mam mus nrhiav thiab mus thov ntawm luag tej. Es yog hais tias pom txhuv ntuj ntsuab tuaj hauv nej tej teb los qab vaj sib taug kav tsij hwm cia, ua noob ces kav tsij khaws cia na. Kuv yog ib tug tib neeg zoo li ntawd os, nyiam khaws txhua txhua yam khoom los yog tsis muaj noob xwb muaj kuv khaws cia ces kuv tseb kuv na, kuv qhia li rau nej. Nqi thib tsib na, nqi thib tsib ces muab cov noob na, cov noob txhuv ntuj ntsuab no, kuv qhia no rau nej na. Yog hais tias thaum qau qau noob thiab nej cog tau ntau ntau lawm no ces mus zaws tau xws li hais tias tsheej phoov na, los yog tsheej siab los tau, yog nej nyiam cog ntau na. Ces nej coj los zom mos mos ua hmoov na, zom mos mos ua hmoov ces muab ua kua dis rau nej noj. Los yog muab cov noob no kib ib yam li nej kib nyuag noob taub noob dib los kav liam, xws li nej kib noob taub noj, nej zom noob taub thiab mas. Yog hais tias nej muab nim no ua kib es kom nkig nkig ces nej mam li muab zom ua hmoov, ces nej mam ho muab ua no coj los mus do rau nej cia li noj, rhaub dej kub kub do rau nej noj los tau vim tias nej twb muab kib siav lawm. Ho yog tias nej kib nyoos, thov txim, nej ho muab zom nyoos ua hmoov lawm no ces thaum twg nej noj no nej muab do ua kua dis rau nej noj no ces nws yuav pab tau rau nej lub cev, kom nej cov ua nim no ua ntshav muaj roj hauv nej lub cev na, thiab ntshav qab zib qis na cov me phooj ywg. Kuv qhia tiag tiag li no rau nej na, noob txhuv ntuj zoo zoo tshuaj heev na. Yog yus cov ntshav phem ntshav tsis zoo, yus cov ntshav muaj roj, zom noob txhuv ntuj. Tiam sis yuav tsum yog yus nquag lawm, yus ua tau tsheej siab lawm. Kuv li se, kuv cov txhuv ntuj liab se kuv tseg noob se tau tej niag phiab, tej niag qhov yuav luag muaj tsheej siab ntag os, tab sis kuv muab pub pub neeg ces kuj tshuav tsis ntau mas kuv li hais zom ces yeej txaus noj txaus haus li na. Kuv thiaj los tham li no qhia rau nej sawv daws kom nej ho cim tseg rau nruab siab, tsis hais noob txhuv ntuj liab txhuv ntuj ntsuab los yus yuav tsum tau xyaum tseg kom ntau, tsis yog yuav tseg me me li ib nyuag txhais tes xwb na. Kuv qhia li no rau nej xwb, kuv vam thiab cia siab tias yuav pab tau rau nej. Yog hais tias nyiam los ho tsa taub ntiv tes pub subscribe pub ntaus lub tswb dub pom daim uas kuv ua daim tshiab tawm tuaj los nej thiaj li pom thiab. Ua tsaug ntau ntau rau nej, thov kom Tswv Ntuj pov hwm nej thiab peb txhua tus tau txais txoj kev kaj siab lug.